Sprayprinter on maailma esimene juhtmevaba käsiprinter, millega on võimalik siis nutitelefonist valida välja, mida sa soovid seinale printida. Oma enda vaba käe liikumisega lähed seina juurde ja saad väljendada ennast siis sinna, kuidas sa iganes soovid. Kui ma võtsin vastu otsuse, et sprayprinter tuleb ära teha, siis teine otsus oli see, et seda peab ära tegema korralik meeskond. Ütleme, kui sa enda peas seda suurt pilti kokku maalid, siis sa pead nägema, et kas sa selle konkreetse inimesega lähed probleeme lahendama või lähed selle inimesega probleeme juurde tekitama. Aga kindlasti tasu enda kõrval otsida ainult samasugused inimesi nagu sa ise. Et selleks, et ettevõtted terviklikult arendada, selleks kindlasti on tarvis, et erinevad maailmavaated saaksid ühe suumis kokku. See, missuguse tõuke ajujahil osalemine ettevõttele annab, et seda on selles mõttes väga raske hinnata, et ajujahis samm-sammult edasi liikudes oli nagu selge, et vähemalt kohalikele investoritele oli märksa lihtsam juurde minna ja öelda, et näed, ma olen sprayprinterist, et inimesed, investorid ka teavad need ettevõtted, kes ajujahil osalevad, et selles mõttes ajujaht kindlasti on aidanud kaasa meil ka investeeringute kaasamisel. Kindlasti peab olema fun. Ei ole võimalik asja hästi teha, kui sa sellest absoluutselt naudingut ei saa. Et, loomulikult mulle meeldib sprayprinteris tohutu eneseväljendus võimalus, mis mulle on osaks saanud. Ja kindlasti tuleviku perspektiiv, et võib-olla kui see etapp elus läbi saab, et äkki siis on võimalik siit saadud kogemusi ka teistega jagada.